Haere mā fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i te pō mahana 21 nō teie ʻāvaʻe nō Novema i roto i tā tātou veʻa, teie mai te mau upoʻo parau i tāpeʻahia mai nō teie pō. Haere tātou i Taravao, inaha i reira ʻua ruru te mau ʻutuāfare tei fānaʻo i te nohoraʻa tōtiare te Dorsal, patu ʻāpīhia e te pū OPH, rururaʻa nō te tāuʻa parau i niʻa i te monita rahu o tō rātou fare, e te mau tute e faʻahepohia ra ia rātou e ʻaufau. 11 nō Novema, e taiʻo mahana teie i hau ai te tamaʻi rahi mātāmua, rave rahi mau tamariʻi Tahiti ʻo tei pohe i roto i teie tamaʻi, e mai tei mātauhia te mau matahiti atoʻa e faʻanahohia te hōʻē ʻōroʻa tuʻuraʻa pupa tiare i mua i te ʻōfaʻi tihi, ʻia ʻore hoʻi te parau o tō tātou mau tupuna ʻia moʻehia. Reva atoʻa tātou i teie pō i te motu nō Manihi, i reira tē ʻōpua ra te ʻoire haʻamau i te pū Fare Ora, haʻafātata i te huiraʻatira i te mau pū ʻohiparaʻa te hau, te auraʻa faʻaʻōhie i tā rātou mau aniraʻa mā te faʻaʻohipa i te tahua natirara. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, ʻua riro te taiʻo mahana 11 nō Novema e taiʻo mahana nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa te hauraʻa te tamaʻi mātāmua, e faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra i te parau o tō tātou mau tamariʻi Tahiti, tei tonohia atu i roto i teie tamaʻi e ʻo tei ʻore i hoʻi mai i te fenua nei, i te poʻipoʻi i mua i te ʻōfaʻi tihi, taʻa noa atu ai te parau nō te tuʻuraʻa i te pupa tiare, ʻua faʻahaʻamanaʻo atoʻahia te tuhaʻa nō teie ʻāʻai o tō tātou fenua, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. E, ʻua māuruuru roa vau i te ʻiteraʻa mai te mau uʻi ʻāpī ʻo tē haere mai ra i teie vāhi, nō te faʻahanahana faʻahou teie ʻōroʻa. Nō te mea, ʻo rātou te mau faʻehau nō ananahi. Rave rahi mau tamariʻi māʻohi i roto i te mau pupu faʻehau a te hau farāni i tāpapa mai i teie ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa. ʻUa mau roa te tahi i te reva farāni nō te haʻamanaʻo i nā tamariʻi māʻohi 300 i pohe, 107 matahiti teie nei nō te pāruru i te hau farāni. Noa atu te iti noa te mau taʻata e tāpapa mai i teie huru ʻōroʻa, tē vai noa te itoito o te mau faʻehau tahito. Tō tātou mau tupuna, tō tātou hiroʻa tumu, tē vai noa, ʻia au roa nō tō tātou parau tamariʻi ananahi. Te tahi ʻohipa e faʻataupupū i te feruriraʻa o te mau tiʻa mana i tae mai i teie mahana, maoti rā te mau parau a te peretiteni nō te hau Marite, tae noa atu i te peretiteni nō te hau Rūtia, ʻia faʻatupu faʻahouhia te mau tāmatamataraʻa moʻihaʻa tamaʻi faʻaʻohipahia e te ito ʻātōmī. Tē faʻaroʻo nei tātou te tahi mau parau peʻapeʻa, inaha te hinaʻaro ra te tahi e tāmatamata faʻahou te pauraʻa ʻātōmī, pāhono atu te tahi, mai te peu haere ʻoe i reira, haere ʻoe ia vau, e tītauhia tātou e haʻamanaʻo. Haʻamanaʻo te ʻohipa e nehenehe e tupu i muri mai. E, ʻia hiʻo tātou te mau tamariʻi ʻo tē tae mai i te poʻipoʻi, tā tātou e tāpeʻa tō rātou mau mata ʻataʻata, tō rātou ʻanaʻanatae, taeraʻa mai nō te faʻahanahana te parau nō te hau. Terā tā tātou e tāpeʻa. Noa atu, eʻita teie mau tāmatamataraʻa i faʻatupu faʻahouhia, tē manaʻonaʻo noa ra te mau faʻehau tahito i te mau ʻohipa tiʻa ʻore i tupu i te fenua nei i te tau o te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī farāni i Moruroa e Fangataufa. E haʻapeʻapeʻahia ra vau, tātou pauroa, nō te mea, ʻua tāfifi hoʻi tātou te reira, terā mau tupita, i terā ʻētau, e ʻua maitaʻi-atoʻa-hia e te huiraʻatira, ʻaita e nehenehe, ʻaita e hōʻē tāmataraʻa ʻātōmī mea mā. E viʻiviʻi hoʻi, tē vai ra hoʻi te viʻiviʻi, i faʻahou ʻia tātaʻi terā viʻiviʻi, e mono terā viʻiviʻi, tē haere noa ra. Hau atu te reira, e riro paha teie mau ʻārepurepuraʻa e manaʻonaʻoraʻa i te ara, e rāveʻa tano nō te haʻapiʻi i tā tātou mau tamariʻi, te ʻohipa mau i tupu i Moruroa e Fangataufa. Haere roa na tātou i te taime i Taravao, inaha, i napō nei, ʻua ruru te mau ʻutuāfare, rātou tei fānaʻo i te hōʻē fare i roto i te nohoraʻa tōtiare te Dorsal, patu ʻāpīhia teie nei e fare tōtiare e te pū OPH, rururaʻa te reira nō te hiʻo ʻāmuiraʻa i te parau nō te moni tārahu o tō rātou fare, tae noa atu hoʻi i te parau nō te mau tute e faʻahepohia ra ia rātou e ʻaufau, mai te tute o te pape ānei, te tute hoʻi o te pehu, e tae noa atu i teie vāhi haʻutiraʻa a te mau tamariʻi tei ʻore ā i matara atu ra, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Davidson Bennett. I roto i te pōiri o te ruʻi, ʻua putuputu te feiā tārahu fare i niʻa i te tahua haʻutiraʻa a te mau tamariʻi, faʻahitiraʻa manaʻo i niʻa i te mau moni tārahu e te mau tute o tā rātou e ʻaufau, nō te tiʻa atu ia i taua vāhi ra. Quand j'ai fait la demande. Tē nā ʻō ra ʻo Herenui ē i te taime ani ʻoia i te tauturu a te pū OPH nō te fānaʻo i te hōʻē tauturu tōtiare, tauturu i fāriʻihia i au te tiʻaraʻa o tōna ʻutuāfare e tōna faito faufaʻa moni. Pour des raisons sociales. Mau fare ʻāpī roa, faito nehenehe roa, ʻaita hoʻi rātou e tapitapi nei te manaʻo i niʻa i te faito o te moni o te fare tārahu, i te pae ra o te mau tute pape, ʻaita ia e māramarama ra i te mau faʻaotiraʻa a te fatu taiete OPH, e pape mā o tā te taiete Polynésienne des Eaux e tīʻaʻau nei. Après avoir discuté. ʻUa tāʻua parau ʻo Herenui i te tahi atu mau ʻutuāfare o teie vāhi, e ʻua haʻapāpū rātou e ʻaufau rātou i te pape, e faʻaʻohipahia e rātou tae noa atu i te mātini e pāmu ra i te pape, ʻia tae mai i roto i te mau fare, e te auraʻa, e ʻaufauhia hōʻē mōhina pape, e te mau tōpata pape i roto i te mōhina. Goutte d'eau consommée à l'intérieur de cette bouteille. Te parau atoʻa hoʻi o te ʻāua haʻutiraʻa ʻāpī a te mau tamariʻi, ʻaita ia i matara atu ra. Alors, le hic aujourd'hui, on nous demande de payer des charges d'entretien de Te fifi teie mahana e faʻaʻaufauhia rātou te tīʻaʻauraʻa i teie vāhi haʻutiraʻa nō te mau tamariʻi, e faʻahepo atoʻahia rātou e haʻamau i te hōʻē tāʻatiraʻa nō te faʻaʻohiparaʻa i teie vāhi haʻutiraʻa, e nā teie tāʻatiraʻa e tāmā, e tātāʻī atoʻa i teie vāhi. En tant qu'habitants, on est plusieurs à se demander pourquoi nous forcer à faire une association pour que nos enfants puissent accéder à ce parc. Te tahi atoʻa rā fifi o tā rātou e fārerei nei, te parau ia o te mau pehu, ʻa toru hepetoma i teie nei, ʻaita te pehu i ʻohihia atu ra, tē haʻamata nei ia i te pē e te hauʻa ʻino. Mais pour ceux qui sont là depuis le 20. Nō te mau ʻutuāfare e noho ra i teie tuhaʻa mai te 22 nō ʻAtopa ra, ʻaita tā rātou mau pehu i ʻohihia. ʻUa haere ʻo Herenui e ani i te ʻoire, e nō te aha hoʻi te pāhonoraʻa a te ʻoire, ʻua ʻino te mau pereʻoʻo ʻohiraʻa pehu. ʻĀreʻa rā i te reo o te faʻatere nō te pū e tīʻaʻau nei i te ʻohiraʻa pehu, e iva anaʻe ʻutuāfare i ʻāfaʻi tā rātou mau pūai parau i te fare ʻoire nō te ʻohiraʻa i te mau pehu. I te reo o te faʻatere, eʻita e navaʻi nō te tonoraʻa i te hōʻē pereʻoʻo ʻohiraʻa pehu. Et que ça ne valait pas la peine de venir ramasser nos poubelles. ʻUa tītauhia te tahi pāhonoraʻa, te pū ʻohiparaʻa a te OPH, tē tīaʻihia ra tā rātou mau pāhonoraʻa, tae roa ia i te taime, tē tīaʻi atoʻa ra, e tē faʻaʻoromaʻi noa nei te feiā tārahu fare, ʻia tātarahia teie mau fifi o tā rātou e fārerei nei. Terā i te ʻore ananahi tātou e fānaʻo mai ai i te manaʻo e te reira mai roto mai ai tā tātou pū OPH. Te tahi parau atoʻa nā tātou e faʻaararaʻa teie mai roto mai te pū tapiharaʻa CCISM nō te fenua nei, ia ʻoutou iho ā ra, e te mau fatu taiete nō te fenua nei, e tē faʻatupuhia ra nō te taime mātāmua roa te hōʻē rururaʻa, tārenahia teie rururaʻa ananahi, mahana 32, e tae roa atu ā mahana 54, i te hōtēra Hilton i ʻAuae, i roto i nā mahana e toru, rave rahi mau tāpura ʻohipa o tē faʻaineinehia mai, tē vai ra te vauvauraʻa manaʻo, faʻanaho atoʻahia te tahi mau peho haʻamāramaramaraʻa i niʻa nei te parau nō te tapihoʻoraʻa, te tiheipuraʻa mai ʻoutou i te mau ʻāravai ʻohipa, tā ʻoutou hoʻi tereraʻa faufaʻa, tae noa atu hoʻi te parau nō te tapihoʻoraʻa i tā ʻoutou mau tauihaʻa, te parau atoʻa hoʻi nō te tute e tē vai atu ra, tāpapa atu mai te peu tē hinaʻaro ra ʻoutou i te mau haʻamāramaramaraʻa, fāriʻihia mai ʻoutou ananahi, tae roa atu ā mahana 5, i te hōtēra Hilton i ʻAuae, haʻamata te mau rururaʻa i te hora 8 i te poʻipoʻi, faʻaoti atu ai i te hora 5 i te ahiahi. Reva roa tātou i teie nei te motu nō Manihi, i reira ʻua faʻaineine te ʻoire nō te fāriʻi i te pū Fare Ora, e vāhi teie nō te fāriʻiraʻa i te huiraʻatira, nō te faʻaauhia atoʻa ra i tā rātou mau aniraʻa, i niʻa i te tahua natirara, e nō te haʻafātata atoʻa i te mau pū ʻohiparaʻa a te hau, Fare Ora, e pū teie, e tei ʻiriti atoʻahia i roto i te tahi mau motu nō Pōrīnetia nei, mai tei haʻapāpūhia mai e Mere Teato. Tei roto i te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi te piha faʻanahohia ra nō te fāriʻi i te pū Fare Ora i Manihi. Hōʻē pū nō te faʻaʻōhie i te mau aniraʻa huru rau a te huiraʻatira i te mau pū a te hau, mā te ʻore e reva roa i Tahiti. On a fait déjà le choix du local pour permettre à la population. ʻUa feruri aʻe na mātou i te haʻamau i teie vāhi nō te reira pū. Pīhaʻi iho noa i te fare pōteʻe, te huiraʻatira e tomo roa atu i roto i te fare ora. Trouvera le fare ora. Rau mau fare ora ʻo tei haʻamau ʻē na hia, Taravao, Tahaʻa, e Rimatara atoʻa, ʻōpuaraʻa teie a te hau fenua. Te fā, ʻia fānaʻo te mau taʻamotu atoʻa, hōʻē noa aʻe fare, mai teie te huru, ʻeiaha te tahi puʻe o te huiraʻatira e fifi nō tā rātou mau aniraʻa i te hau. La salle, elle est très bien située au cœur du village. Tei roto maitaʻi te pihaʻi i te ʻoire nō Manihi, ʻōhie atoʻa nō te feiā huma mero e tomo, tanotano maitaʻi te fāito i te ʻaʻano o te piha nō te haʻamau roa atu i te fare ora i ʻō nei. Superficie pour accueillir donc le dispositif Fare Ora. Nā te hōʻē rave ʻohipa a te ʻoire e arataʻi i te huiraʻatira nō te pāhono i tā rātou mau uiraʻa, nō te tāreta iho taʻata ānei, te mau tahua o te mau pū a te hau, te mau fare moni atoʻa. Il y a une borne informatique qui va permettre. ʻA taʻa maitaʻihia te hōʻē tahua roro uira, tei roto i te mau pū a te hau nō te faʻaʻōhie i te aniraʻa a te taʻata i niʻa i te natirara. Mais aussi les aider à réaliser leurs démarches personnelles administratives. ʻŌpuaraʻa turupāpūhia e te ʻoire e te hau fenua, rāveʻa atoʻa nō te faʻaʻohipa faʻahouraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi tahito. Les enfants ont migré dans la nouvelle. ʻUa ʻāfaʻihia te mau piahi i roto i te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi ʻāpī. E au aʻe teie ʻōpuaraʻa, i manaʻo ai mātou e faʻaʻohipa faʻahou ā teie mau piha e te mau pū a te hau fenua. Décentralisé. ʻAita ā te mau ʻāparauraʻa i hope atu ra nō te faʻanahoraʻa e te tiheipūraʻa o te fare ora nō Manihi. Hopeʻa matahiti roa rā te reira e matara ai. Terā mau nā te tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa taime iti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Sophie Gebel, mai te peu e te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi ā pō, ka noho koutou, kura ora, māuruuru, ʻa pae. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.